ウニヒピリが、こう抱きしめるときに、嫌って言ったり、今日はぐずぐずしたりだとか、そういう時でも、そういう時、自分自身が、どうしたんだろうって、なんかすごく心配な方に寄り添ってしまうんですけど、そういった場合は、どうしたらいいんでしょうか。立ち止まってしまうので。There are times when I try to hug my Unihippiri, but Unihippiri refuses it, or so Unihippiri is so reluctant, and so then I end up feeling concerned about Unihippiri, and I stop myself. So, what can I do? So we want to always clean first. 私たちはまず最初にクリーニングするっていうところから始めることができますね。That's why it's important to always ask the child first, Can I hug you? だからこそまず最初に質問してあげて、ハグしてもいいですかって質問してあげるのが大事なんですね。So, and sometimes it takes a while. The child's watching us. で、時にはですね、ちょっとしばらく時間がかかります。子供の部分は私たちのことを観察していますので。Because we haven't hugged the child for a long time, and then all of a sudden we're hugging. で、今まで全然ハグなんかしなかったのに、突然なんかハグしてとか突然やり始めるものですから。Yeah. So we gotta go slow. だからまあゆっくりと進めてあげるっていうなければいけません。で、子供に聞いてあげるってことですね。I was in the lobby over at the hotel, and there was a grandmother hugging this child. And the little girl didn't like it. 私はですね、ホテルのロビーにいたんですね。そしたらおばあちゃまがいて、孫をもう何度も抱っこしてるんですけど、孫娘の方はそれをやるのはすごく嫌なんですね。So I got to clean with that every time that I've ever pushed myself or went too fast. で、そこで私自身の中でクリーニングしなければなりませんでした。自分もなんかこう無理やり力ずくでやったりとかですね、無理にやろうとしてすごく早すぎたりするっていうことに関してのクリーニングですね。It's okay. It just takes a while. しばらく時間がかかるかもしれないということですね。大丈夫ですよ。But if your child sees that you keep doing it every day, you're going to win the child over. でもあなたが日々やっているということをあなたの内なる子供が見たならば、やがて分かってくれます。Thank you. ありがとうございました。